Jadi yang nembak yang dari pohon kapuk yang lagi asik berjemur ya shot, ternyata ketemu panjang. Masih depan. Oke kawan, lanjut semangat, gas. Tadi udah nembak ya, tadi di pohon bambu dia terbang masih kuat. Saya cari ya, ternyata di sini jatuh. Mantap kawan, tetap semangat, stay selalu. Capek posisi asalnya bling rindik beli nyanggung ya kawan, kencing rindik. Cuman ya kita jalan-jalan, sambil jalan ada kalau ada burung di door. Oke lanjut mas-masan kawan. Jalan dari sana muter ke sana, muter lagi. Aduh, tempo pegel. Buruane aku mah beli katon sertipit lah pegal liran tinggi tekukur beli gatel. Aku ini alamak, aduhai kereta wis muni mana kah, empat kereta belah balik lah cepegel lempoh sih gile aku baik. Guys, semangat, mantap, tepal gotop, ayo lanjut, jangan disekek, terus saksikan keseruannya. Ngecaprak pegal, sabrek, kang durung sabrek, kang wes kang mesti tonton video ini, bagian belesek lah video ini. Sabrek abur mana wah trok ya wis so low dah.